Mai nō re te iwi, koinei te rā whakamutunga mō te tāpae whakaaro e pā ana ki te mahere whakakotahi i ngā kaunihera ā-rohe o Whangārei, Kaipara, Te Raki me Te Tai Tokerau. Hei tā tētahi o ngā māngai o te Kaunihera o Te Raki, a Willow Jean Prime, ko te kaupapa mātāmua kē hei whakatau mā te Kōmihana Kaunihera ā-Rohe o te Motu, ko te nama nui e iri ana ki runga i te Kaunihera ā-Rohe o Kaipara, nā te mea kāre e tika ana kia riro mā ngā kaiutu rēti o te raki taua nama e pīkau. Ko te whakakotahitanga o ngā kaunihera o te raki te hiahia. Kahore e tautoko ana, kahore e whakaae ana ki te ripoata, ki te kaupapa a te Komihana Kaunihera, nō reira i kaha whakahē mātou i tērā kaupapa. E whā ngā kaunihera kei Te Tai Tokerau i tēnei wā tonu, ko Kaipara, ko Whāngārei, ko Te Tai Tokerau ā-rohe, me te kaunihera a Willow Jean Prime, ko Te Tai Tokerau ki te raki. Kei reira ētahi āwangawanga, ētahi mea hei tirotiro anō, pērā ki te Local Board, Local Boards, me ētahi atu āhuatanga e pā ana ki ngā nama o Kaipara. Ko Solomon Tīpene te pae takawaenga Māori o te Kaunihera o Whāngārei, he whakaaro anō tōna. I te mutunga o te rā, pai noa iho te mahi a Whangarei me Kaipara, pea. Waiho Tai Tokerau o Te Hiku, ko rātou anō mō te whānuitanga o Tai Tokerau. Kotahi te āwangawanga nui o te tokorua nei. Kua roa kē te reo o tātou rā ngā Māori kore kore whakarongohia e ngā kaunihera. Ko te hihia a ētahi me whakatū he statutory board pēnā i Tamaki rā. He mea kino tērā ki ahau, nā te mea e hiahia ana ngā hapū ki te whai mana ki te tēpu o te kaunihera, ehara ko te komiti anake. Ko te mahere mō te kaunihera hou, Kia tokoiwa ngā kaikaunihera, e whitu ngā rohe pōti, kotahi te koromatua, e whitu ngā pori ā-hapori, kia rua ngā poari ā-Māori kua tohua e ngā hapū me ngā iwi. Mēnā e hiahia ana te Komihana Kaunihera kia anga whakamua, ā, me whakaatu atu, me kite i te tautoko o te nuinga kia haere tonu te kaupapa. Mō Whangarei, ko whakahē rātou i tērā kōrero, ko te submission i puta inanahi, ko tā rātou hihia e tautoko i te enhanced status quo. Waiho te Unitary Authority, nui rawa tēnā kaupapa, tēnā taniwha mō tēnei wā. Ki te kōkiri whakamua te kaupapa nei, kotahi te kaunihera mō te raki, ka kitea hei te marama o Whiringa-ā-rangi a tērā tau. Roihana Nuri, Te Karere.